Gweddïwn. Arglwydd helpa ni yn awr drwy'r ysbryd glân i daddoli di, i dosod di yn y canol yn lle ni yn hunan, fel yn bod ni'n dy ganmol di hefo'n gilydd. A dysga ni am dy gariad rhyfeddol yn Iesu Grist. Helpa ni gredu ynddo fo fel gwaredwr ac fel arglwydd, mwyn i ni rannu'r newyddion da sydd yn deillio o'r Pasg, dy wasanaethu di a gwasanaethu eraill. Yn enw Iesu Grist. Amen. Iesu yng ngardd Getsemane. Dyma Iesu mynd gyda'i ddisgyblion i le o'r enw Getsemane. Eisteddwch chi yma, meddai wrthyn nhw. Dwi'n mynd draw acw i weddio. Aeth a Pedr a 2 fab Sebedeus gyda ge, a dechreuodd deimlo tristwch ofnadwy a gwewyr meddwl oedd yn ei lethu. Mae'r tristwch dwi'n ei deimlo yn ddigon i'm lladd, meddai wrthyn nhw. Arhoswch yma i wylio gyda mi. Aeth yn ei flaen ychydig a syrthio ar ei wyneb ar lawr a gweddio. Fy nhad, gad i'r cwpan chwerw yma fynd i ffwrdd os ydy hynny'n bosib. Ond paid gwneud beth dwi isio, gwna beth rwy ti isio. Pan aeth yn ôl at ei ddisgyblion, roeddan nhw'n cysgu, ac meddai wrth Pedr, felly, allech chi ddim cadw golwg gyda mi am 1 awr fechan. Cadwch yn effro, a gweddiwch y byddwch chi ddim yn syrthio pan gewch i'ch profi. Mae'r ysbryd yn frwd, ond y corff yn wan. Mathew 26, adnod 36 i 41. Mae yna rhywbeth llesol a dirdynol iawn ynglyn â digwyddiadau dydd Gwener y Groglith. Tydan ni ddim yn gallu dathlu tan dydd Sul y Pasg gyda'r atgyfodiad, a mae rhaid i ni aros am yfyrio ar ddioddefaint yr arglwydd Iesu Grist drostan ni a'r mynegiant eithafol o gariad Duw drwy y dioddefaint hwn am marwolaeth aberthol. Yng Getsemane, da ni'n gweld Iesu a'r frwydr oedd yn ei galon. Mi oedd yn gwybod beth oedd i ddod ac mi oedd rhan ohono am osgoi hynny. Ond trwy'r cwbl mi oedd o'n berffaith hefyd i'w dad nefol. Mewn un ffordd, doedd dim rhaid i Iesu Grist farw. Rhoi ei fywyd yn wirfoddol a wnaeth, gan ddelio gyda'n amherffeithrwydd a'n pechod mwyn yn cymodi ni gyda Duw. Pan ddes i Gaerdydd am y tro cyntaf, mi oedd gwraig yn 90au yn y cwr gweddi, Peggy Davies o Gersalem, Pont y Berem. Ac yn aml iawn mi oedd hi yn codi yn y cwrdd y paratoad i ganu unawd. A'i hoff emyn hi oedd emyn Thomas William Bethesda'r Fro. Fenaid gwel i Getsemane, edrych ar dy brynwr mawr. Yn y ring ar ymdrech meddwl, chwys a gwaed yn llifo i lawr. Dyma'r cariad mwyaf rhyfedd fi erioed. Yn yr ardd, pan ddaliwyd Iesu, fe atebodd drosom ni. Gadewch iddynt hwy fynd ymaith yn ei lle, cymerwch fi. Dyma'r cariad mwyaf rhyfedd fi erioed.